Ош шахар капитал құрылыш башқармасының берген малымотыге көрі Ош шахарда 2016 жылда умуми 28 объект құрылышы рейджеленген. Оның ішіден 8-і ичтимои, 2-і соғылығыны сақлаш, 16-і коммунал, 2-ті башқа тармақтаге құрылыш объектлары. Оңге махалли бюджеттен 86447 бүтін 10-14 000 маблақ ажыратылген болса, республика бюджетіден 70 миллион сом маблақ 9 объект үшінгіне бөлінген. 28 объектнің 17-сіні құрылыш ішлері бітіп, 11 құрылыш объекті 2017 жылы хисобы көткен. 2017 жылда 2016 жыл битмай қолген 11 объект құрылышының бітші рейджелаштырылген. Улар Тюлекен қышлағыге су құрларының құрылышы. Ош шахырдаге 16-чы, Ақылай номыдаге болалар бақшасыге қошымча бина құрыш. Ош шахырдаге 5-чы су насосыдан 3-7-чы су насосыгече диаметрі 400 мм болген су құрының құрылышы. Ош шахырдаге Сойбойы көчасының Нұрматов көчасыдан башлап, Монуева көчасыгече вело йол құрыш білан кенгейтіріш. Джапалақ қышлағыдаге су құрларыны кенгейтіріш. Ош шахырдаге Мадумаров көчасыдаге отоқоналарге 2 хоҷатхонаны құрыш. Ош шахар бокс мәктабіге 50 орынлы интернатны ашханасы білан құрыш. Ош шахырдаге Құланжан Дотхо 2 худуди кенгешідаге ирригатор көчасыге 275 орынлы мәктабының құрылышы. Ош шахырның Теке қышлағыге 275 орынлы мәктабының құрылышы. Ош шахырдаге 3-чі Ломоносов мәктабіге қошымча 500 орынлы мәктабының құрылышы. Ош шахырдаге Амир Темур кичик шахарчасыдаге 625 орынлы мәктабының құрылышы.